Ҫӑварна уҫ. Ҫакӑн пек йыхравпа Раҫҫейре пиллӗкмӗш ҫул сасӑпа кӗнеке вулама юратакансен ӑмӑртӑвӗ иртет. Новосибирск хулинче ҫуралнӑ акцие кашни ҫул тӗрлӗ регион хутшӑнать. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре те ҫитрӗ. Предприниматель, бухгалтер е тухтӑр. Кам пулса ӗҫлени тата миҫере пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – текста сасӑпа илемлӗ вулама пӗлни. Ӑна вулама ятарласа никам та хатӗрленмест. Вулавҫӑ микрофон патне тухсан ҫеҫ илемлӗ литературӑри ку е вӑл хайлава алла илет. Ӑмӑрту йӗркелӳҫи Михаил Харитонов кӗнекесене наци библиотекинче суйласа илнӗ. Пӗрремӗш тапхӑра хутшӑннисем чӑваш халӑх юмахӗсене вуларӗҫ. К одной молодой вдове повадился злой дух. И так, и эдак бедная женщина пыталась освободиться от него. Из сил выбилась. А злой дух не отстает, да и все тут. Жили-были мужик да баба. Уже на старости лет родился у них сын. Назвали его Иваном. Ҫапла майпа ҫынсене ытларах вулама хӑнӑхтарасшӑн, тӗрлӗ авторсемпе кӑсӑклантарасшӑн. Конкурса хутшӑнакансенчен кашниех юмах кӑмӑл-туйӑмне кӑтартма тӑрӑшать. Ҫапах та жюри шухӑшӗпе Владимир Глушков артиста ҫитекенни пулмарӗ. Решил солдат в первой же попавшейся деревне заночевать. Постучал в окошко крайней избенки, и его пустили на ночлег. Жил в избушке одинокий старичок. Жил бедно, впроголодь, и на ужин у него даже картошки не нашлось. Артист каланӑ тӑрӑх, кунта вӑхӑт ирттермелле ҫеҫ килнӗ. Мала тухасси пирки шутламан та. Халӗ вӑл Мускав ӑмӑртӑвӗн ҫурма финалне кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.